Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Presidente di Asociacion di Futbol Argentino, AFA, y vicepresidente senior di FIFA, Julio Grondona, a fayece awe despues di un atake di curason. Grondona, di 82 aña, tabata na cabes di futbol argentino pa 35 aña y no tabata un presidente facil. Tabata un hopi polemico, pero sa di dirigi y logra exito cu futbol argentino. Y aki tambe Aruba Juniors a organisa su tradicional torneo di basketball pa hungador di tur categoria. E torneo tabata conta cu cuater team forma pa mucha di tur division, pues cadet, pasarela, junior, liga menor y liga superior. Cada team un seis wega. Plus e un di 3 y 4 lugar y e un final. E team di Celtics a termina na prome lugar cu 16 punto, sigui pa Spurs cu 14 punto, Heat 11 punto y Lakers cu 7 punto. Ayera tabata e ultimo fecha di torneo. Na di 4 lugar ta keda Heat y Lakers na di 3 lugar. Celtics ta gana Spurs den final pa titula campeon y asina Spurs ta keda subcampeon. Emil Herdé, director di torneo, a keda hopi satisfecho. Eigenlijk, eigenlijk na principio, como campeonato a caba hopi laat, nos a pensa, bo nos ta skip eigenlijk. Pero pensando cu hopi muchanan ta keda Aruba, no ta bay cu vakantie, nos a dicidi tene toch. Y como un cambio, nos a encarga cinco mucha mas grandinan pa nan mes organisa. Dus nos a yuda nan, pero e organisacion mes ta saca e cabero na akinan. Y casi un tremendo trabou, nan mes a fluit, nan mes a score, nan mes a. E unico cos m'a haci ta traha team nan. Y el a bay hopi bon. Si, nan mes ta capitan di team awor. Nan mes ta capitan di team, den tur quarter, tur mucha mester hunga y mane bo sa loke ta bon di of nos ta asina aki na Aruba Junior, nos tin muchanan di pasarela, di cadet, di junior, B klas, A klas, tur ta hunga hunto. Y mucha muhe. Kiermen di bo ta un hungado di A klas, ta hungando hunto cu un hungado di cadet y toch e ta pasa e bala nan pe. Bo tin cierto exigencia pa tur muchanan aki, si? No, eigenlijk no. Nada, gewoon esunnan cu ta hungando den nos team nan ta participa. That's it. Y a forma tur team balansa y tur mucha a bin hunga? Si. Algun a cuminsa pero bay cu vakantie y algun cu tabata cu vakantie a bin a join, pero tur hende a participa, si. Mira cu tin un dama den cada team? Den tur team tin mucha muhe. Y no y hopi bia loke nos ta haci ora mucha muhe di un team ta riba veld, y mucha muhe di otro team tambe ta riba veld, ya nan dos por dek otro y tene otro score. Tambe Milton, bo mira cu e parti cu bo ta organisa tur aña cu resulta algo, mi mira tin bon publico tambe, cu mira final, no? Si, a final y nos tabatin 43 mucha na tur a participa. Y entusiasmo di nan ta grandi, no? Increibel, increibel. Nos a dos wega bay overtime. Un wega a gana pa un punto y dus eigenlijk weganan competitivo. Dus no ta pa social so. Muchanan mas chikito ta siña hopi di grandinan y grandinan ta laga chikitonan participa gewoon mescos cu nan den wega. Bo mira esaki tambe como un bon preparacion pa e campeonato cu ta na caminda pa muchanan. Especialmente pa chikitonan. Sigur, sigur. Emil, pa bo mes, con bo ta mira atras di full torneo aki? Satisfaccion. Un pabien na Aruba Juniors cu e torneo di vakantie cu a termina den un bon ambiente. Beto Maduro di Aruba Malmok Runners a recorda tur coredo grandi, chikito, riba careda di diadomingo awor di 16 km. Careda di 10 km pa adulto ta start 6 or y 5 y pa muchanan bou di 5 aña ta start 8 or di mainta. Por inscribi na Ibisa.